Wiadomości, Marcin Zimok, dobry wieczór. Nowy rok, nowe wieki, nowe tysiąclecie witaliśmy na zabawach pod gołym niebem. Blisko 100 tysięcy warszawiaków bawiło się przed Pałacem Kultury, kilkadziesiąt tysięcy osób na krakowskim rynku. Tylko nieliczni Polacy świętowali nadejście nowego tysiąclecia na balach. Warszawiacy przywitali nowy rok mazurem. Później były fajerwerki i sztuczne ognie. Najlepszy Sylwester w moim życiu! 100 tysięcy Krakowian rozpoczęło nowy rok na rynku głównym. Był smog wawelski i tysiące balonów. W plenerze witało też nowy rok 70 tysięcy mieszkańców Gdyni. Kilka tysięcy poznaniaków 2001 powitało na Placu Wolności. Na rynku bawili się również wrocławianie. Na Jasnej Górze wejście w nowe tysiąclecie uczczono wystrzałem armatnim. W wielu kościołach w kraju odprawiono mszę w tej intencji. W Warszawie wybudowano bramę odkupienia. W Łodzi w noc sylwestrową rozegrano mecz piłki nożnej. Wystąpiły w nim gwiazdy futbolu z lat 70. Polskie morsy powitały ten rok kąpielą. Tylko zaledwie kilka procent Polaków witało XXI wiek na mniejszych i większych balach. A balów było zdecydowanie mniej niż w latach ubiegłych. Sylwestrowe hulanki i spawole nie dla wszystkich zakończyły się dobrze i sympatycznie. Niektórzy początek nowego roku spędzili w izbie wytrzeźwień lub na pogotowiu. Moje imię wybucha w ręce. W lewej ręce wybucha petarda. Mimo pracowitej nocy dla chirurgów w tym roku było mniej rannych od petard. Ale doszło do kilku tragicznych wypadków. W Lubinie podczas nocnej zabawy zasztyletowano młodego mężczyznę. Kto wie? Po milenijnej nocy nie ma już prawie śladu. Zakończył się XX wiek. Na świecie również największe tłumy witały nowy rok na centralnych placach wielkich miast. W niebo wystrzeliły miliony korków od szampana. Moskwa. Na Placu Czerwonym tysiące Rosjan powitało nowy rok przy dźwiękach hymnu, który jest dobrze znany z czasów sowieckich.